און מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ל"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ל"ה עמוד א' די לעצטע זעקס שורות, כי אתא רבין אמר רבי יוחנן. לאמיר צו זאגן א קורצע הקדמה דא. אונז האבן געהאט ר' נחמן. ר' נחמן האט אונז מחדש געווען אז כאטשיג וואס מיר ווייסן מדאורייתא א זאך ווערט טבל, דו ביסט מחיוב צו גיין געבן תרומות און מעשרות, איז נאר ווען צוויי זאכן געשען. כ'מוז האבן גמר מלאכה, און חוץ דעם אויך מוז איך האבן רואה פני הבית, און יעצט הייבט זיך אן א חיוב טבל, מוזט גיין געבן תרומות, מוזט גיין געבן מעשרות, דאס הייסט יעצט דארפסטו אלעס מסדר זיין די מינוט וואס כ'האב די צוויי זאכן, גמר מלאכה, און אויך רואה פני הבית. האבן שוין מיר געלערנט, אז אפילו ווען איך האב נישט געהאט קיין רואה פני הבית, איך האב געהאט גמר מלאכה, אבער איך האב נישט געהאט קיין רואה פני הבית, אבער איך האב אנדערע זאכן אנשטאטס דעם, און דערווייל האבן מיר גערעדט פון שבת, קומט די שבת און מאכט דאס אז דאס איז יעצט געענדיגט, כאילו איך וואלט דא געהאט רואה פני הבית, דאס הייסט גמר מלאכה האב איך, plus אנשטאט צו האבן רואה פני הבית האב איך דעם שבת, ווערט דאס יעצט מחיוב במעשר, ווייל שבת קובעת. אויף דעם האט די גמרא געהאט א קלער, וואס איז ווען איך האב נישט דעם ערשטן חלק? איך האב נישט קיין גמר מלאכה, וואס איז יעצט די הלכה? זאג איך נאך אלץ אז שבת איז קובע צו נישט? און אויף דעם האט רבי נחמן געזאגט זאלסטו וויסן אזוי, די שבת ער איז קובע, גייט נישט אן צו דו האסט יא געהאט גמר מלאכה, האסט נישט געהאט גמר מלאכה, ווען ס'קומט א שבת אויף דעם, זאלסטו וויסן שבת איז קובע. און אויף דעם האט שוין יעצט געהאט א גאנצע שמועס, יא קובע, נישט קובע, און דאס האבן מיר געלערנט ביז אהער. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן אזוי, אחד שבת, ואחד תרומה, ואחד חצר, ואחד מקח, כולן אין קובעין אלא בדבר שנגמרה מלאכתן. דאס הייסט אזוי, וואס דו האסט פארשטאנען פריער ווען איך האב גמר מלאכה און איך האב א שבת, אוודאי דאס יעצט מחיוב איך דארף געבן דא תרומות און מעשרות, זאלסטו וויסן דאס איז נישט נאר שבת, ס'איז דא זאכן אנדערע זאכן אויך וואס טוען די זעלבע זאך ווי דעם שבת. דאס הייסט אוודאי שבת, אבער חוץ דעם איז אויך דא נאך א זאך וואס הייסט תרומה, ווען איך זאל האבן גמר מלאכה, און שפעטער גייסטו יעצט פאר ס'איז געווען די רואה פני הבית, וואס מדאורייתא האסטו נאכנישט קיין חיוב יעצט צו גיין מפריש זיין תרומות און מעשרות, ביסטו געגאנגען האסט געגעבן תרומה, יעצט זאלסטו וויסן אויף איינמאל ביסטו מחיוב אלעס צו געבן ס'האט א דין פון טבל דו מוזט ענדיגן דיין גאנצע תרומות און מעשרות און ערשט שפעטער גייסטו עס נעמען פאר דיך. די זעלבע זאך איז אויך חצר, דאס הייסט רואה פני הבית. ווען איך האב גמר מלאכה plus חצר plus רואה פני הבית, איז דאס יעצט טבל, מדאורייתא בין איך יעצט מחיוב צו גיין געבן תרומות ומעשרות. און נאך א זאך א פערדע זאך, מקח. ווען איך האב צוזאמען, דאס הייסט איך האב גמר מלאכה plus מקח, כ'האב עס נאכנישט אהיימגענומען, אבער איך בין עס געגאנגען פארקויפן, זאלסטו וויסן ווייטער האט עס די זעלבע עפעקט, די מינוט דו גייסט עס פארקויפן, זאלסטו וויסן יעצט ביסטו מחיוב, ס'האט א דין פון טבל, און פאר דעם פאר דו גייסט נישט געבן תרומות און מעשרות קענסטו גארנישט טון דערמיט. אבער דאס לייגט ער צו יעצט, און דאס זאגט ער דא רבין בשם רבי יוחנן, דאס איז אלעס נאר ווען איך האב צוויי זאכן, איך האב די גמר מלאכה, plus נאך א זאך, plus שבת, plus חצר, plus מקח וממכר, plus תרומה. אבער ווען איך זאל נישט האבן דעם ערשטן, איך זאל נישט האבן דא דעם דעם גמר מלאכה, דאס הייסט, איך האב דא פשוט געשניטן און איך האב נאכנישט קיין גמר מלאכה, איך האב נאכנישט קיין רואה פני הבית, אויף דעם, דא גייט נישט מאכן קיין חילוק זאל קומען א שבת, זאל קומען אז דו האסט געגעבן תרומה, זאל זיין דו האסט עס אריינגענומען צו דיך אין חצר, זאל זיין דו האסט דא געמאכט א געשעפט, האסט געמאכט א מקח, די מינוט וואס ס'פעלט דיר די basics, ס'פעלט דיר דא דעם גמר מלאכה, אויף דעמאלס קענסטו נישט זאגן אה, איך האב יעצט א שבת, איך האב יעצט א מקח, דעמאלס טוען די זאכן גארנישט. נאר אין conjunction ווען איך האב צוויי זאכן, דאס הייסט איך האב דעם חלק פון גמר מלאכה plus נאך עפעס, דעמאלס אוודאי איז דאס כאילו דו האסט דא צוגעענדיגט, ס'האט א חשיבות, און דעמאלס ביסטו מחיוב צו געבן תרומות און מעשרות, אבער אנע דעם זאלסטו וויסן דאס גארנישט. און אויף דעם שמועסט די גמרא יעצט אויס, שבת. רבי יוחנן קומט דא מחדש זיין, שבת אן קיין גמר מלאכה איז גארנישט. פארוואס דארפסטו מיר דאס זאגן? זאגט ער לאפוקי מדהלל. זאלסטו וויסן, דאס איז לאפוקי מדהלל. הלל איז זיך חולק, ער האט געהאלטן אז די שבת אליינס אפילו איך האב נישט קיין גמר מלאכה איז נאך אלץ א חשיבות, זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן ניין מען גייט נישט ווי הלל מען פסק'נט נישט דא ווי הלל. פאר מיר זעהן בכלל וואס הלל זאגט, לכאו' וואלט מען קען ברענגען אין אונזערע משנה. אונז האבן דאך געהאט רבי אליעזר וואס רבי אליעזר זאגט אז גמר מלאכה האב איך נישט אבער עס קומט א שבת, מאכט די שבת דא א חיוב תרומות ומעשרות, שבת קובעת. און וואס דארפסטו גיין צו הלל? תירוץ איז, רבי אליעזר איז געווען איינער פון תנאים פון בית שמאי. איז ווי מ'פסק'נט דאך נישט ווי בית שמאי. אבער איך האב געוואלט ברענגען עפעס ווי וואס מ'פסק'נט יא ווי בית הלל. און פאר דעם זאגט ער אז זאלסטו וויסן לאפוקי מדהלל. דתניא, אונז האבן געלערנט, המעמר פירות ממקום למקום לקצות. א מענטש וואס קלייבט דא צוזאמען אין זיין פעלד, תבואה וואס פירות האט ער דא, און ער ברענגט עס פון איין, ס'הייסט ער קלויבט עס צוזאמען צו נעמען צו עפעס א געוויסע פלאץ, אבער לקצות, זיין פלאן פון דעם איז, ער וויל עס גיין אויסטריקענען. דאס הייסט נאכנישט דא קיין גמר מלאכה, ס'איז נאכנישט דא קיין רואה פני הבית. וקידש עליהם היום, יעצט איז געווארן שבת, אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה, הלל לעצמו אוסר, הלל פאר זיך אליינס האט ער גע'אסר'ט, ווייל ער האט געהאלטן ס'קומט א שבת, אפילו דו האסט נישט קיין גמר מלאכה, האסט גארנישט, אבער ס'קומט א שבת, שבת קובעת, און פאר דעם איז דא א חיוב צו געבן תרומה. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, איך ווייס הלל האט פאר זיך אזוי גע'פסק'נט, אבער ס'נאר געווען פאר זיך, מ'פסק'נט נישט אזוי ווי בית הלל. זאלסטו וויסן ווען איך האב נישט קיין גמר מלאכה פלאס שבת, נאר כ'האב נאר שבת, שבת איז נישט קובע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווייטער קען איך עסן דא א סעודת עראי, אוודאי נישט קיין קבע, אבער עראי ווייטער קען איך עסן. די צווייטע דין וואס ער האט געזאגט, אדער בעסער געזאגט פריער דאס איז געווען די דריטע, חצר, דאס הייסט ווען איך האב יעצט צוזאמען, ווען איך זאל האבן גמר מלאכה פלאס חצר, דעמאלטס אוודאי ביסטו מחיוב, יעצט איז דא א חיוב צו גיין געבן תרומות ומעשרות, אבער אויב זאלסטו נאר האבן חצר אן קיין גמר מלאכה, איז דאס גארנישט. פארוואס דארפסטו מיר דאס זאגן? אויף דעם זאגט די גמרא לאפוקי מדרבי יעקב, דתנן, אונז האבן געלערנט, המעביר תאנים בחצירו לקצות, א מענטש וואס ברענגט דא תאנים וואס זענען, ער לייגט עס דא אריין אין זיין פעלד ווייל ער וויל דא מאכן קצירות, דאס הייסט ער וויל עס אויסטריקענען, שפעטער צוזאמפרעסן, וואס ער וויל נאר טון דא, אבער עס איז נאכנישט דא קיין גמר מלאכה. בניו ובני ביתו אוכלים מהן עראי קענען די קינדער עסן דארטן עראי, ופטורים מן המעשר, זענען זיי פטור פון מעשר. ותני עלה, און אויף דעם האבן מיר געהאט א ברייתא, רבי יעקב מחייב. רבי יעקב זאגט, איין מינוט, דו האסט דא רואה פני הבית, האסט עס אריינגענומען צו דיך אין חצר, אויב אזוי זאלסטו וויסן גלייך איז דא א חיוב, די קינדער קענען גארנישט עסן. ורבי יוסי בר יהודה פוטר טאקע ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה. אבער די ברייתא זאגט דא א נייע שיטה, רבי יעקב, וואס ער האט געהאלטן אז אפילו עס איז נישט דא דא קיין גמר מלאכה, אבער עס איז אריינגעברענגט אין חצר, דאס אליינס מאכט עס א חיוב. און אויף דעם קומט רבי יוחנן זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא שיטה, ווער איז דאס? רבי יעקב. אבער זאלסטו וויסן מ'פסק'נט נישט אזוי, די מינוט וואס איך האב נישט גמר מלאכה, העלפט מיר גארנישט אז איך ברענג עס אריין אין חצר. די חצר צוזאמען מיט גמר מלאכה, אוודאי יעצט ביסטו מחיוב, אבער איינס אנע דעם אנדערן, דאס הייסט איך האב דעם חצר אנע די גמר מלאכה איז דאס גארנישט. צווייטע זאך וואס ער האט פריער דערמאנט איז געווען די תרומה. אויף דעם זאגט ער לאפוקי מדרבי אליעזר, איך ווארן דיך אן, זאלסטו וויסן ביי תרומה אליינס אן קיין גמר מלאכה איז גארנישט, אבער לאפוקי מדרבי אליעזר, דתנן, פירות שתרמן עד שלא נגמר מלאכתן, די פירות וואס דו האסט געגעבן תרומה פאר עס איז געווען א נגמר מלאכתן, רבי אליעזר אוסר לאכול מהן עראי, זאגט רבי אליעזר, די תרומה איז א חשוב'ע זאך, יעצט זאלסטו וויסן, דו האסט אנגעהויבן צו געבן יעצט מוזטו צוענדיגן, וחכמים מתירים, חכמים זענען מתיר, און פאר דעם קומט רבי יוחנן און זאגט רבי יוחנן איך ווארן דיך אן, גיי מיר נישט פסק'ן ווי רבי אליעזר, אז דו מיינסט אה, ס'איז נאר דא די חלק פון תרומה דאס אליינס איז שוין גענוג ביסט שוין יעצט מחיוב צו ענדיגן. ניין. דו האסט נישט געהאט קיין גמר מלאכה, האסט געגעבן תרומה, פיין, אבער יעצט קענסטו ווייטער עסן עראי, די מינוט וואס דו האסט געענדיגט אלעס, האסט גמר מלאכה, און שפעטער האסטו געהאט כ'ווייס אויכעט רואה פני הבית אדער מיט א צווייטע זאך, דעמאלטס אוודאי ביסטו מחיוב, אבער נאר תרומה אליינס, יעצט האסטו נאכנישט קיין חיוב, און מעגסט ווייטער עסן עראי'דיג. מקח, די פערטע זאך וואס ער האט דערמאנט איז געווען די מקח, אז דו האסט נאר מקח אן קיין גמר מלאכה, מקח אליינס איז גארנישט. כדתנן, הלוקח תאנים מעם הארץ, א מענטש אויף א פעלד גייט ער צו עם הארץ און ער קויפט פון אים דארטן תאנים, זאגט ער אזוי, במקום שרוב בני אדם דורסן, און די תאנים זענען נאך נישט גרייט, ווייל די פלאץ רוב מענטשן נעמען די תאנים וואס מען פארארבעט די תאנים, און אויב אזוי איז דאס נאך נישט דא קיין גמר מלאכה, דאס הייסט כ'האב נישט קיין גמר מלאכה, כ'האב נישט קיין רואה פני הבית, איז אוכל מהן עראי, זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, די ברייתא, זאגט מיר זאלסטו וויסן, אוכל מהן עראי, קענסטו גיין עסן פון דעם עראי, פארוואס קען איך עסן פון דעם עראי? זייער פשוט, וויבאלד דו האסט נאכנישט געהאט ביידעס צוזאמען, אלעס וואס דו האסט דא איז בעצם נאר דער מקח, נאר דעם סעיל, דער סעיל אליינס, דאס איז נישט גענוג חשוב, און פאר דעם, דערווייל נאכנישט דא קיין חיוב צו געבן תרומות און מעשרות, איז ווייטער קענסטו עסן פון דעם עראי. און ער לייגט צו נאך א אינטערעסאנטע דין, ומעשרן דמאי. אין די פלעצער זעט זיך אויס אז ווי די עס איז בעצם ס'איז א באקאנטע זאך אז פון די צייטן פון יוחנן כהן גדול האט מען דארטן בודק געווען וואס טוהן די עם הארצים, געבן זיי יא תרומה מעשרות געבן זיי נישט, האט מען געזען אז תרומה דאס געבט די עולם, אבער מעשר ס'דא אזעלכע וואס געבן נישט קיין מעשר, האט מען געמאכט א נייע תקנה פון דמאי, דא מאי, כאילו וואס איז דאס, איז דאס יא געמעשר'ט נישט געמעשר'ט? איז תרומה דאס האט מען קיינמאל נישט מורא געהאט, אבער פון מעשר האט מען אייביג מורא געהאט אפשר האט ער עס נישט געגעבן. האט מען געזאגט אז דו גייסט קויפן פון עם הארץ, מאך זיכער דו גייסט איבערמעשר'ן, אבער זאלסט וויסן דאס איז א חומרא וואס איך לייג ארויף אויף דיך, צו מאכן זיכער אז טאקע מען האט גענומען די מעשר. און אפילו די מעשר געבן פאר'ן לוי מוזטו נישט, ווייל הלוקח מחבירו, ער מוז דיך קענען, המוציא מחבירו איז עליו הראיה, די לוי מוז קענען ווייזן אז מען האט נאכנישט געגעבן קיין מעשר, אבער פורש זיין מעשר דאס מוזטו יא גיין טון. און אויף דעם זאגט ער, אפילו יעצט איינמאל ווען דו גייסט יא געבן תרומות ומעשרות, תרומה מוזטו נישט געבן, ווייל איך קען אננעמען די עם הארץ ער האט שוין געגעבן, מעשר דאס מוזטו יא געבן, מחומרא בין איך מחמיר אויף דיר דארפסט שפעטער נאכאמאל איבערגעבן נאכאמאל די מעשר. און פאר די גמרא גייט יעצט מסביר זיין פונקטליך, okay, לכאו' דאס שטימט זייער גוט מיט רבי יוחנן, דא זעה איך דאס איז די זעלבע געדאנק, איך זעה דא אז איך האב געמאכט א sale, איך האב געקויפט, און נאך אלץ קען איך ווייטער עסן דא, איך קען עסן עראי'דיג. ווייטער פארוואס? ווייל די sale אליינס, דער מקח, איז נישט קיין שום כח נישט אויף צו יעצט זאגן אה דאס איז טבל. נאר גראדע לייגט ער צו נאך א דין, ומעשרין דמאי. אז פאר דו גייסט עס עסן, עסטו מוזן געבן מעשר, אבער נישט קיין תרומה, ווייל תרומה האט ער זיכער געגעבן, אבער מעשר דאס מוזטו יא איבערגעבן. און פאר די גמרא גייט עס ווייטער אריין זאגט די גמרא שמע מינה תלת. פון די דינים זעה איך גראדע דריי אינטערעסאנטע זאכן. שמע מינה, די ערשטע זאך, וויבאלד דו האסט דאך געזאגט דא, אוכל מעין עראי, זעה איך פון דא מקח אינו קובעת. ערשטנס זעה איך אז דער מקח אליינס איז נישט קובע אלא בדבר שנגמרה מלאכתו. דא היות ס'איז נישט געווען נגמרה מלאכתו, ווייל די פלאן איז נאך ווייטער צו גיין פארארבעטן, נאר אויב אזוי איז דאס נישט קיין נגמרה מלאכתו, פארשטיי איך זייער גוט, אוכל מעין עראי. ווייל די sale אליינס דער מקח, דאס איז נישט קובע. וואלט געווען גמר מלאכה plus א מקח, ביסט גערעכט אוודאי דעמאלס ביסטו מחיוב צו געבן תרומות ומעשרות. נאר דא היות ס'איז נאר געווען א מקח, זעה איך דעם ערשטן חידוש אז מקח אינו קובעת אלא בדבר שנגמרה מלאכתו. ושמע מינה, נאך א חידוש האב איך פאר דיך, רוב עם הארץ מעשרין הן, אז רוב עם הארצים האבן דיך געגעבן, און וועגן דעם די גאנצע זאך וואס איך זאג דיר דא, דו דארפסט נאכמער געבן תרומות ומעשרות, איז נאר מעשרין דמאי, כאילו דו דארפסט עס געבן מספק, דו ביסט דאך נישט הונדערט פראצענט זיכער, ס'איז דא אזעלכע מיעוט וואס גייען נישט געבן, האט מען געזאגט ווייסט וואס, איך מאך א חומרא אויף דיך, דארפסט נאכמער געבן מעשר, אבער נישט אז ס'איז א חיוב, פארוואס ווייל רוב האבן שוין געגעבן. ושמע מינה מעשרין דמאי מעם הארץ, אפילו בדבר שלא נגמרה מלאכתו. און נאך א חידוש ליגט אין דעם, דו וואלסט זיך געמיינט איין מינוט, פארוואס זאל איך האבן א הוה אמינא בכלל אז די עם הארץ וואס איך האב עס געקויפט פון אים אז ער האט שוין געגעבן? דא שטייט מען דאך אין א מצב וואס מען האט נאכנישט געהאט קיין גמר מלאכה, דאס הייסט נאך גארנישט געווען דא. וואלט איך געהאט די הצעה צו זאגן אפשר דאס הייסט נישט קיין דמאי, די עם הארץ האט זיכער נישט געגעבן, ווייל מען שטייט דאך נאך בכלל פאר נגמר מלאכתו. און אויף דעם זאגט ער זעסטו א דריטע זאך, שמע מינה מעשרין דמאי מעם הארץ אפילו בדבר שלא נגמרה מלאכתו. היות ס'געווען א נארמאלע זאך אז זיי האבן שוין געגעבן תרומות ומעשרות פאר מ'האט געהאט נגמרה מלאכתו, קענסטו יעצט ווייטער גיין אננעמען ווען דו גייסט עס קויפן פונעם עם הארץ קענסטו אננעמען ער האט מסתמא געגעבן, און פאר דעם די גאנצע מעשה וואס דו דארפסט יעצט איבערגעבן איז נאר א חומרא. okay. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ולאפוקי מהא דתנן. דאס הייסט, אונז האבן דאך געהאט רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אונז, זאלסטו וויסן א מענטש האט נאר מקח, ער האט נישט נגמר מלאכתו plus מקח, ער האט נאר מקח, איז די מקח נישט קובע, דאס הייסט נאכנישט טבל, מען דארף נאכנישט געבן קיין תרומות ומעשרות, מעגסט עסן פון דעם עראי. פארוואס דארף איך דאס האבן? זאגט ער פארוואס, לאפוקי מהא דתנן, המחליף פירות עם חברו, ווען איך האב דא צוויי מענטשן וואס זיי טוישן זיך אויס פירות איינס מיטן צווייטנס, דער דער מחליף איז א סארט פון מקח, איך געב דיר, דו געבסט מיר, ס'הייסט מען פארקויפט זיך איינער צום צווייטן כאילו. יעצט, זה לאוכל וזה לאוכל, ביידע קויפן עס, דא האסטו צום עסן, און איך נעם צום עסן, דאס הייסט די פירות זענען שוין גרייט, ס'איז נגמר מלאכתן, דו נעם מיינס איך נעם דיינס, אדער זה לקצות וזה לקצות, אדער איך האב א צווייטן פאל, וואס איך טויש מיך אויס, ס'הייסט איך מאך א מקח מיך מיט מיין חבר, אבער ביידע מאכן עס לקצות, ס'הייסט זיי גייען נאך צו באארבעטן די פירות, זיי זענען נאכנישט גרייט. דו נעם מיינס, דו האסט פארארבעטן מיינס, איך נעם דיינס, איך האב פארארבעטן דיינס, נאך נישט דא קיין גמר מלאכה הייסט. אדער נאך א פאל, זה לאכול וזה לקצות. דו קענסט נעמען מיינס צו עסן, ווייל מיינס איז גרייט, דיינס איז נישט גרייט, פיין, וועל איך דיינס נאך גיין באארבעטן, און אזוי מאכט מען דעם sale דא. איז די הלכה חייב, זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, ביסט חייב, דו דארפסט געבן תרומות ומעשרות. so איך קען פארשטיין דעם ערשטן חלק, ס'איז נגמר מלאכתו לאכול, דאס קען איך דערהערן, דו נעמסט מיינס צו עסן דיינס, אלעס איז גרייט, האסטו נגמר מלאכתו, plus ס'איז נאך געווען א sale אויכעט, ס'איז געווען א מקח, פארשטייט, די מקח איז קובע, מוזט ערשט געבן תרומות ומעשרות קענסטו גארנישט עסן פארדעם און אפילו נישט עראי'דיג. אבער לקצות, דאס הייסט ווען איך נעם קלאר א זאך וואס איז נישט גרייט, דיינס מוז איך באארבעטן, מיינס מוזטו באארבעטן, און איך האב דא א מקח, און נאך אלץ שטייט זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן ביסט חייב. דאס הייסט תנא קמא האט פארשטאנען אז אפילו ווען איך האב נאר א מקח, און איך האב נישט קיין גמר מלאכה אבער איך האב נאר א מקח, וואלסטו געהאט א צד זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, און עס איז דא אזא שיטה, תנא קמא, זאגט נאך אלס זאלסטו וויסן ביסט חייב. אט זה לאכול וזה לקצות, נאך אלס זאלסטו וויסן, ס'איז דא דא א חיוב. דאס הייסט ער האט געהאלטן תנא קמא, אז אין א פאל וואס דו נעמסט עס אפילו זיכער נאר צו גיין באארבעטן, נאך אלס זאגט מיר תנא קמא, חייב דו דארפסט געבן תרומות און מעשרות. זעה איך דאך אז ס'איז דא אזא שיטה וואס האט געהאלטן אז נאר מקח אן א נגמר מלאכתן, נאך אלס איז דא א חיוב צו גיין געבן תרומות און מעשרות, ווייל א מקח איז קובע. און גראדע כ'וועל דיר צוענדיגן רבי יהודה אומר לאכול חייב לקצות פטור, רבי יהודה אוודאי קריגט זיך, און ער זאגט ניין, אז דו קענסט עס נעמען צום עסן, אוודאי דארפסטו געבן תרומות און מעשרות, ווייל יעצט האסטו גמר מלאכה פלאס א מקח, אוודאי יעצט ביסטו מחיוב. אבער די מינוט וואס איך האב עס נישט געמאכט צו דעם, נאר כ'האב עס פשוט גענומען לקצות, אין אזא פאל איז נישט דא קיין גמר מלאכה, כ'האב טאקע א מקח אבער אן קיין גמר מלאכה, א מקח אן א גמר מלאכה דאס איז נישט קובע. און פאר דעם וואס ווארנט מיך אן רבי יוחנן, זאגט מיר רבי יוחנן זאלסטו וויסן, מיין נישט אז א מקח אליינס אן א גמר מלאכה, דאס איז שוין מחייב, און לאפוקי עס איז דא אזא שיטה וואס האלט אזוי תנא קמא, זאלסטו וויסן ניין די הלכה איז נישט אזוי, די הלכה איז ווי רבי יהודה, נאר ווען איך האב עס צוזאמען, דאס הייסט איך האב סיי נגמר מלאכתן, פלאס א מקח אויכעט, ערשט דעמאלס יעצט ביסטו מחיוב צו געבן תרומות און מעשרות. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם פערדן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך המביא, האבן מיר געענדיגט דעם פערדן פרק. זאגט די הייליגע משנה, משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב. א מענטש האט אויפן דאך אויסגעשפרייט דארטן פירות, איז די פירות זענען נישט מוקצה, מען קען זיי עסן, ער וויל עס האבן אביסל אנדערש, אבער מוקצה זענען זיי נישט, דא איז נישט קיין שאלה פון מוקצה. פראבלעם איז נאר, ער זעט ס'קומט דיק טונקעלע וואלקענעס, ס'גייט אנהייבן צו א מבול גייט דא קומען, ס'גייט אנהייבן צו רעגענען. וויל ער דא גיין ראטעווען זיינע פירות, האט אזא לאך אויבן אויפן דאך און ער וויל עס אריינרוקן דארטן זאל עס אריינפאלן אונטן ביי אים אין שטוב אריין. יעצט דא וואלט איך געהאט א קלער צו זאגן ס'איז אסור, טירחא, יום טוב, זיך גיין מטריח זיין. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אז דו האסט אן אריבה, דו האסט פשוט א לאך וואס דו קענסט עס אריינשטופן דארטן, מעג איך דאס טון אויף יום טוב. דו האסט דאך אן הפסד דא, דו גייסט דא פארלירן דיינע פירות ווען איך זאל דיר נישט לאזן, און פאר דעם זאג איך דיר מפני הפסד זאג איך okay, דאס הייסט נישט קיין טירחא, און אזא זאך, הגם בעצם איז נישט ממש פאר צורך יום טוב, נאר דו ווילסט דא קומען ראטעווען דיינע פירות, אבער וויבאלד דו האסט דאך א פארלוסט ווען נישט דאס, האט מען מתיר געווען זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין טירחא, און דו מעגסט עס אריינשטופן דורך דיין לעכל דא. זאגט אבער רש"י דאס איז דווקא ווען איך האב א אריבה, ס'הייסט איך האב א לאך אויפן דאך, איך קען עס אריינשטופן ס'פאלט אראפ צו אונטן. אבער אויב האסטו א פענסטער וואס דו דארפסט עס אויפהייבן און דעמאלטס אריינלייגן, דא איז שוין נישט געזאגט געווארן דעם היתר, דאס הייסט שוין עכטיגע טירחא, איך דארף עס אויפהייבן, איך דארף עס אריינלייגן, דאס הייסט שוין טירחא. אריבה א לאך, געסט א וויש אריין פיין דאס קען איך טון, אבער אויפהייבן דאס קען איך נישט טון. אבל לא בשבת. אבער שבת איז נישט דא דעם היתר. דאס הייסט גיין מאכן א טירחא אויף שבת, דאס לאז איך דיר נישט מאכן, איי איך האב אן הפסד? ניין. א שבת'דיגע טירחא, דא בין איך מער מחמיר. יום טוב טירחא, דאס הייסט נישט קיין טירחא צו ראטעווען דאס מעג איך. שבת, אויף דעם האט מען נישט געגעבן דעם היתר. נאך א זאך זאגט מיר די משנה, ומכסים פירות בכלים מפני הדלף. דאס הייסט אין די אלטע צייטן, די דעכער איז דאך נישט געווען אזוי גוט ווי אונזערע דעכער, האב איך ביי מיר אין שטוב פירות וואס ליגן ארום דארטן, און ס'רעגנט אריין אביסל, קען איך נעמען איך קען עס צודעקן מיט א ליילעך, מיט א כלי, וואס זאל נאר זיין, קען איך עס צודעקן פון די רעגן וואס טראפט אריין. וכן כדי יין, וכן כדי שמן, די זעלבע זאך איז אויך ביי כדי יין, כדי שמן, מעג איך זיי גיין צודעקן, כדי צו קענען ראטעווען מיין סחורה. נאך א זאך זאגט מיר די משנה, ונותנים כלי תחת הדלף בשבת. דער מענטש האט מורא ס'וועט אריינרעגן, ס'וועט אים קאלע מאכן זיין פלאץ, אויף דעם האט מען אויך געזאגט זאלסטו וויסן, פאר אזא זאך מעגסטו יעצט לייגן דא כלים, אויפצוכאפן דיין רעגן, אויפצוכאפן די וואסער וואס קומט אריין, כדי דיין פלאץ דא זאל נישט קאלע גיין, זאל די גאנצע פלאץ זאל נישט שמוציג ווערן, פאר'חזר'ט ווערן, דעמאלטס אין אזא זאך מעג איך אויפכאפן דא, און די גמרא וועט אביסל מער ארומרעדן פונקטליך וואס איז די היתר, וואס און ווי און ווען, דאס וועלן מיר זען אין די גמרא. איתמר, רב יהודה ורב נתן, חד תני משאילין וחד תני משחילין. דאס הייסט אונזערע משנה הייבט אן די ערשטע ווערטער משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב. כ'מעג אראפשטופן מיינע פירות, כ'מעג זיי לאזן אראפפאלן, כ'מעג זיי אריינשטופן זיי זאלן אראפפאלן אין די אריבה אין דעם לאך דארטן וואס איז אויף מיין דאך, כדי די פירות זאלן אראפפאלן. די שאלה איז געווען וואס איז געווען דא די גירסא, איז געווען דאס איז געשטאנען ביי אונז משאילין, אדער ניין ס'איז געווען משחילין. און אמר מר זוטרא זאגט רב זוטרא, מאן דתני משאילין לא משתבש, דער וואס האט געהאט די גירסא ווי אונז האבן עס משאילין, ער מאכט נישט קיין טעות ס'איז גוט אזוי, און מאן דתני משחילין לא משתבש מאכט אויך נישט קיין טעות. זאגט אזוי, מאן דתני משאילין לא משתבש, דער וואס זאגט אז די גירסא איז משאילין, ער מאכט נישט קיין טעות, זאגט יא, ס'איז דא א מקור פאר דעם, דכתיב. כי ישאל זיתיך, דארט אין פסוק רעדט זיך אז דיינע זיתים גייען ווערן רייף, ס'הייסט גייט אראפפאלן פונעם בוים פאר די צייט ווען ס'איז שוין געווארן רייף, זעה איך ישאל איז פון לשון ס'פאלט אראפ, און אויב אזוי זייער גוט, משאילין פירות, כ'קען זיי אריינווארפן דארט און זאלן אראפפאלן כאילו דיינע דיינע פירות דרך אריבה, און פארשטיי איך זייער גוט די לשון משאילין. ומאן דתני משחילין נמי לא, דמאן דתני משחילין לא משתבש, דער וואס האט די אנדערע גירסא פון משחילין, ער מאכט אויך נישט קיין טעות, ס'איז גוט אזוי אויכעט. תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. השכול והכתול, דארט רעדט מען פון א בכור פון א בהמה, רעדט מען פון וועלכע מומים וואס פסל'ט עס, זאגט ער אזוי, שכול, וואס מיינט שכול? שנשתמטה ירכו, אז ס'איז געווארן דיסלאקעיטעד זיין ירך, זיין דיכט, דאס הייסט די ביין דארטן איז ארויסגעקומען פון פלאץ, ס'איז ארויסגעפאלן פון ווי די פלאץ ווי ס'דארף זיין דארטן. כתול, וואס איז דאס? שאחת מירכותיו גבוהות מחברתה, אז איינע פון זיינע shoulder דארטן, עס איז אביסל העכער איין זייט ווי די צווייטע, ווייטער עס איז עפעס עס פאסט נישט אויפן ריכטיגן פלאץ. איז זעה איך דארטן שכול, מיינט פון לשון ס'איז ארויסגעקומען, ס'איז ארויסגעפאלן, און אויב אזוי זאגט ער דער וואס האט די גירסא טאקע משחילין, שכול, די זעלבע זאך, פארדעם ס'מאכט sense אז ס'איז נישט פאלש, און מ'קען עס מ'קען עס ליינען אדער משתילין, אדער מ'קען עס ליינען משחילין. אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק, מאן דתני משירין, לא משתבש, ווען איינער וואלט דא געהאט א גירסא פון משירין, דאס וואלט אויך נישט געווען פאלש, און מאן דתני משחירין, וואלט זי געהאט א גירסא משחירין, וואלט אויך לא משתבש וואלט אויך נישט געווען געפערליך, ס'וואלט אויך געווען גוט, און מאן דתני מנשירין, לא משתבש, וואלט זי געהאט א גירסא מנשירין, וואלט אויך נישט געהאט פאלש. דאס הייסט איך האב דיר שוין געברענגט צוויי, די ערשטע צוויי דאס איז געווען טאקע גירסות. און דא לייגט ער צו ר' נחמן בר יצחק זאלסט וויסן, אויב וואלסטו געהאט איינע פון די סארט פון די דריי גירסות וואס איך האב דיר יעצט אויפגעציילט, וואלט עס אויך געווען גוט. און ער איז מסביר, מאן דתני משירין לא משתבש, דער וואס זאגט די ווארט משירין, וואלט נישט געווען קיין טעות, זאגט ער דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין א משנה, רבי ישמעאל אומר, נזיר לא יחוף ראשו באדמה, זאל זיך נישט גיין אויסקעמען די הער אדער אויסרייניגן, ס'איז געווען עפעס א וועג פון וואס זיי האבן זיך אויסגערייניגט מיט ערד, און זאל מען זיך נישט איינרייבן די האר אזוי מיט די אדמה, מפני שמשיר את השער. משיר מיינט ס'מאכט ארויספאלן, ס'נעמט ארויס, ס'לאזט ארויספאלן דעם האר. זעה איך ווייטער משיר איז פון לשון ארויספאלן, און אויב אזוי וואלסטו געהאט אזא גירסא אין אונזערע משנה, פיין משירין, וואלט איך אויך פארשטאנען פון ווי דו קומסט, און איך וואלט פארשטאנען משיר מיינט פון ארויספאלן. מאן דתני משחירין, לא משתבש, וואלט עס געהאט א לשון משחירין וואלט אויך נישט געווען געפערליך, דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה, הסכור והזוג של ספרים, סכור איז די גאל מעסער, זיי האבן געהאט א הענטל און אויבן איז געווען די מעסער, והזוג איז א scissors, של ספרים פון די פון די וואס געבן haircuts אדער barbers, אף על פי שנחלקו, אפילו די כלי האט זיך צובראכן, ס'הייסט זיי האבן זיך צוטיילט, די scissors ביידע שטיקלעך, אדער די גאל מעסער האט זיך צוטיילט, טמאין, נארמאל ווייסט מען דאך א זאך, א כלי וואס פאלט צוזאם, ס'הייסט מער נישט די גאנצע כלי, פארלירט עס די טומאה, אבער דא זאלסטו וויסן יעדע שטיקל, יעדע זייט פון די scissors פאר זיך אליינס קען איך נוצן, די גאל מעסער אפילו ס'נישטא דעם הענטל דארט אבער ס'דא עפעס א וועג וואס איך קען עס נוצן, נאר אויב אזוי ווייטער בלייבט עס טמא. אבער זעה איך דארטן שחור, זעה איך פון דארטן דעם תא, וואס מיינט א שחור? עס מיינט א גאל מעסער, וואס טוט די גאל מעסער? ס'נעמט אראפ, ס'לאזט אראפפאלן דעם האר. און אויב אזוי אויך וועגן דעם זאגט ער, דער וואס האט געהאט משחירין, וואלט איך דיר פארשטאנען די משנה אז ס'מיינט אויך פון א לשון פון אראפפאלן. און מאן דתני מנשירין, לא משתבש, וואלט עס געהאט די לשון מנשירין, וואלט אויך געווען גוט. דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין א משנה, מי שנשרו כליו במים, איינער וואס זיינע קליידער זענען נאס געווארן, ס'הייסט ער טראגט עס, און ס'איז יעצט אינגאנצן נאס געווארן, מהלך בהם מעגסטו ווייטער גיין מיט דעם ואינו חושש, מ'דארף נישט מורא האבן אה מענטשן זאגן אז ביסט געגאנגען וואשן דיינע קליידער, כאילו, וואס טוט זיך דא, פארוואס ביסטו אזוי נאס? זעה איך דא דעם לשון מי שנשרו כליו במים, ס'הייסט אריינגעפאלן, ווייטער זעה איך עס פון א לשון ס'פאלט אריין, און אויב אזוי וואלט איך געהאט פארשטאנען ווען די משנה זאל נוצן אזא סארט לשון. אי נמי, מהא דתנן, אדער נאך א פלאץ קען איך דיר אויפווייזן, איזהו לקט, הנושר בשעת קצירה וואס פאלט אראפ בשעת'ן שניידן, זעה איך ווייטער דאס איז א לשון פון אראפפאלן, און וועגן דעם ווען די משנה וואלט געהאט גענוצט דעם לשון מנשירין, וואלט איך דאס זייער גוט פארשטאנען, און זאגט ער, וואלסט געהאט איינע פון די דריי גירסאות, פיין וואלט איך אויך פארשטאנען וואס די משנה וויל מיר זאגן, די ווארט איז, כ'נעם דיין פירות, כ'לייג עס אריין זאל אראפפאלן דורך דעם לעכל, אבער גיין אויפהייבן אויף א פענסטער, דאס קען איך נישט טון.